Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat YouTubeku, bagaimana kabar Anda? Kembali lagi dan berjumpa lagi nih. Tentunya bersama saya di channel Resep Obat Herbal ya. Nah, seperti biasa saya akan berbagi tips mengenai kesehatan. Tetapi sebelum itu, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu yuk. Semoga kita semua selalu sehat dan selalu dilancarkan rizkinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Jadi, informasi yang ingin saya sampaikan kali ini adalah mengenai manfaat yang dimiliki oleh rempah alami ini, yaitu diantaranya jahe dan juga kencur, sahabat YouTubeku. Nah, rempah alami yang seringkali digunakan untuk bumbu masakan ini juga bisa kita olah untuk dijadikan minuman herbal, sahabat YouTubeku, yang mana dapat membantu mengatasi masalah batuk dan juga sakit kepala. Nah, jika Anda mengalami masalah tersebut, Anda bisa memanfaatkan bahan alami ini. Nah, saya akan menjelaskannya secara detail mengenai bagaimana sih caranya. Tetapi sebelum itu, saya ingatkan terlebih dahulu, jangan lupa sahabat YouTubeku untuk menekan tombol subscribe dan juga loncengnya, supaya sahabat YouTubeku selalu mendapatkan informasi terupdate dan terbaru dari channel kami. Dan juga jangan lupa untuk like video ini, serta berikan saran Anda pada kolom komentar yang tersedia. Baik sahabat YouTubeku semuanya, jadi cara membuat minuman herbal dari bahan alami ini, langkah pertama, Anda siapkan dulu bahannya, yaitu jahe dan juga kencur ya. Nah, jika sudah, jangan lupa sahabat YouTubeku untuk mengupas kulitnya terlebih dahulu ya, hingga bersih. Nah, sampai itu Bu, setelah selesai mengupas kulitnya, langkah selanjutnya kita cuci terlebih dahulu bahan alami ini supaya lebih higienis dan terhindar dari kuman serta bakteri. Nah, sampai YouTubeku bisa Anda lihat ya, di sini saya sudah selesai mencuci bahan alami jahe dan juga kencur. Sekarang saatnya kita potong-potong bahan alami ini terlebih dahulu ya. Nah, sahabat YouTubeku, setelah selesai memotong bahan alami ini, langkah selanjutnya kita rebus jahe dan juga kencurnya dengan 2 gelas air ya. Nah, direbus hingga mendidih, hingga airnya menyusut menjadi setengahnya. Baru sahabat YouTubeku kita bisa menikmati air rebusan dari bahan alami ini. Nah, yuk sahabat YouTubeku ikuti terus video ini ya untuk mengetahui proses selengkapnya. Nah, sahabat YouTubeku, tadi kita sudah selesai merebus bahan alami, jahe dan juga kencur ya. Sekarang saatnya kita tuangkan air rebusan dari bahan alami tersebut ke dalam wadah gelas yang sudah siap ini. Nah, inilah sahabat YouTubeku, minuman herbal dari bahan alami jahe dan juga kencur yang mana memiliki manfaat luar biasa, dapat meredakan batuk dan juga pusing. Hal itu dikarenakan jahe dan juga kencur memiliki kandungan yang kaya akan antioksidan serta antiinflamasi dan juga sifat menghangatkan dan menenangkan, sehingga sakit kepala serta migrain yang menimbulkan rasa nyeri tak tertahankan bisa segera reda jika Anda meminumnya. Begitu juga dengan batuk yang tak kunjung reda, sahabat YouTubeku. Dengan meminum minuman herbal ini, maka nantinya tenggorokan Anda akan
lega dan batuk pun reda. Untuk itulah sahabat YouTubeku, Anda bisa memanfaatkan bahan alami jahe dan juga kencur untuk diolah menjadi minuman herbal seperti sedemikian rupa ya, yang mana caranya cukup mudah dan sederhana bukan? Nah sahabat YouTubeku, cukup minum 2 kali dalam sehari atau 3 kali jika Anda merasakan pusing dan juga batuk yang tak kunjung sembuh. Atau Anda juga bisa sahabat YouTubeku meminumnya jika Anda ingin mencegah sakit tersebut datang kembali, yaitu cukup 1 kali dalam sehari saja. Nah sahabat YouTubeku semuanya, untuk informasi tambahan mengenai bahan alami ini, dari hasil sebuah penelitian telah membuktikan jika air jahe serta kencur tidak akan menimbulkan efek samping berbahaya saat digunakan untuk menyembuhkan migrain dan juga sakit kepala, asal Anda tentunya harus meminumnya secara rutin dan teratur ya. Jangan terlalu berlebihan juga sahabat YouTubeku. Karena jika Anda memiliki masalah asam lambung atau MAH atau masalah pencernaan, jika minum terlalu berlebihan bisa mengakibatkan masalah pada sistem pencernaan Anda. Jadi, cukup konsumsi secukupnya saja. Nah, itulah sahabat YouTubeku informasi mengenai bahan alami ini. Semoga dapat membantu dan jangan lupa sahabat YouTubeku untuk share video ini kepada kerabat, saudara, serta teman-teman Anda supaya video ini bisa terus tersebar luas dan bisa lebih bermanfaat lagi untuk orang lain. Sekian dari saya. Mohon maaf jika ada banyak salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di updatean selanjutnya ya sahabat YouTubeku.